Oke teman, kita menuju tempat lokasi di mana tempat kita bersembunyi teman-teman. Karena di sini banyak sekali burung punai. Jadi hari kita ini menuju tempat kita kemarin. Oke teman, langsung saja kita menuju tempat. Ukuran. Kita ambil buruan teman. Ada teman kita sniper ngambil burung. Ada bunga nggak? Ini lagi Atasnya, ke bawah kok. atas bawah. Bawah. Hah? Bawah tuh dari bawah ini.
Oke kawan, perburuannya cukup sampai di sini dulu karena hari sudah sore. Kita cuma dapat poin 1 ekor burung punai teman. Tadi kita lanjutkan berburu luak-luaknya juga nggak sempat di set, 2 ekor keluar nggak sempat kita set, keburu lari. Jadi apabila ada kekurangan dalam konten video ini mohon dimaklumi karena kami ada keterbatasan, karena yang kami gunakanlah cuma kamera HP. Jadi untuk ke depan insya Allah kita akan tingkatkan kualitas videonya. Oke, itu aja kawan, bila ada kurangannya mohon dimaklumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Iya. Hei. Halo. Iya. Jam di rumah kah? Jam di rumah kah? Ada yang coba sama pesawat ya, atau ini kandang sapi. Ini. Mencoba macam lagi sama.